Dhau qhov no mus, kuv yuav tham txog peb Hmoob li keeb kwm nyob rau Xov Tshoj rau nej sawv daws mloog. Kuv yuav rov tham me ntsis txog peb Hmoob txoj kev khiav los rau Xov Tshoj. Feem ntau ntawm hnub no yog tham txog peb Hmoob li keeb kwm nyob rau lub teb chaws Nyab Laj. Yog caij nyoog txaus, kuv yuav tham txog ob tug thawj coj Hmoob uas yog Paj Cai Vwj thiab Soob Lwj Yaj uas keeb kwm yeej teev muaj nkawd nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj. Kuv cia siab tias tej lus uas kuv zuag los sib phim nyob rau hnub no yuav tsis nkim nej lub caij nyoog los mloog Hmoob Moj Them. Caw nej sawv daws soj qab mloog mus. Li hais dhau los lawm, thaum peb Hmoob khiav Tuam Tshoj los yog lub teb chaws Suav los rau Xov Tshoj uas tam sim no yog lub teb chaws Nyab Laj, Nplog, Phab Mab thiab Thaib, mas yog ib lub caij nyoog uas tsis muaj keeb kwm sau ntau thiab sau meej txog kiag li. Tus puav kwv yees tias thaum peb Hmoob khiav Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj mas yog xyoo 1810. Tus txiv plig Jean Moulton sau tseg tias Hmoob khiav los rau Nyab Laj teb yog thaum pib kiag ntawm xyoo 1800. Nws hais tias ob lub caij nyoog uas Hmoob los tuab heev mas yog xyoo 1800 thiab xyoo 1860, los yog 140 mus rau 200 xyoo dhau los lawm. Xyoo 1995, muaj ib tug Nyab Laj hu ua Pham Hoov Thaum sau tawm ib phau ntawv hais txog Hmoob cov suab qeej, raj ncas thiab kwv txhiaj. Nyob hauv phau ntawv no, Pham Hoov Thaum sau me ntsis txog peb Hmoob li keeb kwm nyob rau Nyab Laj teb. Nws sau hais tias peb Hmoob ua peb zaug los yog ua peb lub caij nyoog khiav Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj los yog los rau teb chaws Nyab Laj. Thawj thawj zaug uas peb Hmoob khiav los rau teb chaws Nyab Laj yog 300 xyoo dhau los lawm. Cov Hmoob no yog khiav hauv lub xeev Kim Tsawb hauv teb chaws Suav los rau ntawm Tooj Vav los yog lub xeev Hav Kiaj nyob sab qaum teb hauv teb chaws Nyab Laj, npuab kiag rau tus ciam teb Suav. Kev khiav zaum no yog vim Suav txoj kev txeeb Hmoob liaj av teb chaws thiab muab Hmoob tshem mus nyob rau lwm qhov chaw thiab ua rau Hmoob khiav tawm los rau Xov Tshoj. Zaum thib ob uas Hmoob khiav los rau lub teb chaws Nyab Laj raws li Pham Hoov Thaum hais, mas yog 200 xyoo dhau los. Zaum no mas Hmoob khiav ob txoj kab los rau lub teb chaws Nyab Laj. Ib txoj yog khiav los rau ntawm Tooj Vav, ho ib txoj yog khiav los rau ntawm Xib Mas los yog Pav Hav thiab Laus Kais. Muaj ib txhia kuj khiav mus rau sab qaum teb hnub poob. Feem coob ntawm cov Hmoob no yog khiav lub xeev Kim Tsawb thiab xeev Yuj Naj hauv teb chaws Suav los. Qhov khiav zaum no yog kev swb rog nyob rau lub teb chaws Suav. Nws kuj poob ncaj rau kob rog uas Huab Tais Vwj Paj Yias coj Hmoob tua Suav nyob xeev Huj Naj thiab Kim Tsawb xyoo 1795 txog 1806 uas kuv twb hais dhau los lawm. Zaum peb los yog pab Hmoob thib peb uas khiav Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj los yog los rau teb chaws Nyab Laj, mas yog thaj tsam li 100 mus rau 140 xyoo dhau los. Pham Hoov Thaum hais tias zaum no mas yog zaum uas Hmoob khiav los coob tshaj plaws. Cov Hmoob no khiav hauv lub xeev Kim Tsawb, Yuj Naj thiab Kuam Xib los rau hauv lub xeev Hav Kiaj, Laus Kais thiab Yam Pais hauv teb chaws Nyab Laj sab qaum teb. Qhov Hmoob khiav zaum no poob rau lub caij nyoog uas Hmoob thiab Suav ua rog xyoo 1855 txog xyoo 1873 uas Tsaab Xyooj Mem yog tus thawj coj Hmoob li kuv twb hais dhau los lawm. Qhov laj thawj uas Hmoob khiav tawm lub teb chaws Suav ces yog qhov lawv poob teb chaws es thiaj khiav tawm ua neeg thoj nam los nyob rau teb chaws Nyab Laj. Kuv tus kheej los kuj ntseeg tias yuav yog lub caij nyoog thaum xyoo 1700 nqig thiab 1800 xiab uas muaj ob peb kob rog loj loj ntawm Hmoob thiab Suav li twb hais dhau los lawm, ua rau ib txhia Hmoob thiaj li khiav los rau Xov Tshoj lawm. Tam sim no peb kuj tsis paub tias cov thawj coj ntawm peb cov Hmoob uas khiav los rau Xov Tshoj yog leej twg thiab leej twg. Tej zaum kuj yuav tsis yog ib leeg xwb, tab sis yuav yog ntau ntau tus thawj coj Hmoob sib pab pus peb Hmoob los rau Xov Tshoj. Los nyob rau Xov Tshoj, peb Hmoob kuj los tsim muaj zos, muaj nroog uas muaj keeb kwm rau ib txheej hais rau ib txheej. Nyob rau sab qaum teb hauv lub teb chaws Nyab Laj, pham hoov thaum tus Nyab Laj uas sau tau ib phau ntawv txog peb Hmoob li kuv hais nyob saum toj no lawm, hais tias Hmoob muaj ib lub nroog hu ua Miauv Vam, txhais tias teb chaws Hmoob. Lub nroog Miauv Vam no nyob rau lub xeev Hav Kiaj, nyob kiag ntawm ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Suav. Nyob ntawm Miauv Vam no, raws li pham hoov thaum sau tseg, Hmoob muaj dab neeg tias thaum ub Hmoob tau plov meej thaj chaw no ua Hmoob teb chaws. Nws kuj hais tuaj zog zis tias Hmoob tau sawv tawm tsam cov neeg nam nrim thiab cov neeg phem nyob rau ntau qhov chaw hauv lub teb chaws Nyab Laj sab qaum teb, thiab Hmoob kuj tau plov meej ntau qhov chaw ua Hmoob teb chaws. Tab sis thoob plaws lub teb chaws Nyab Laj, pham hoov thaum hais tias tsuas muaj tib lub nroog Miauv Vam no thiaj muaj sau ua npe ntawv txaij zees nyob rau hauv daim nrim chaw los yog phem thib. Pham hoov thaum kuj pab Hmoob zoo siab, thiab nws thiaj xaiv lub nroog Miauv Vam no ua qhov chaw rau nws tshawb fawb txog peb Hmoob tej suab qeej, suab raj suab ncas thiab suab kwv txhiaj. Nws hais tias ib txhia Hmoob nyob rau Laus Kais thiab Kaus Npas los yog Caus Npas tseem niaj hnub ntaus nqe tias Miauv Vam yog Hmoob lub teb chaws. Ib txhia Hmoob tseem npau suav los yog npaj ntsoov tias lawv yuav mus nce lub roob Miauv Vam los yog roob Vaj Hmoob, thiab mus haus tus dej dawb huv saum lub roob Vaj Hmoob no ua ntej lawv txoj sia tu. Pham hoov thaum hais tias ib cheeb tsam ntawm no mas Hmoob nyob coob tshaj lwm qhov chaw, thiab nws yog qhov chaw uas Hmoob xub xub los nyob thaum lawv khiav pem Tuam Tshoj los. Ib tug hau nroog Hmoob thiaj hais tias thaum lawv cov poj koob yawg koob khiav los rau tej chaw no, mas tej chaw no yog hav zoov nuj xiab lawm tsheej nrua muag. Nim no tej chaw no do tag thiab tsuag tag lawm. Raws li phau ntawv Pham Hoov Thaum sau tseg, xyoo 1960 peb Hmoob muaj 219,514 tus Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj, ua rau peb Hmoob yog haiv neeg coob thib rau nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj. Xyoo 1960 Hmoob nyob rau 13 lub xeev hauv teb chaws Nyab Laj. Raws li ib tug kwv tij Hmoob Nyab Laj hais, tam sim no peb Hmoob muaj kwv yees li ib lab los yog ib roob tus Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj nyob thoob plaws sab qaum teb mus rau sab qab teb. Nyob rau teb chaws Nyab Laj, peb Hmoob yeej muaj ntau tus thawj coj zoo thiab tsim muaj ntau zaj dab neeg zoo los yog ntau zaj keeb kwm zoo. Tab sis thov txim uas kuv tsis tau tshawb fawb thiab paub zoo txog peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj cov keeb kwm uas yuav muab tsis tau los piav kom muaj paus muaj ntsis rau nej sawv daws mloog.